Nidangin ka gen zong a za ngei hong ni na, a ki-remind kik hiang ei. Late nambat 1 sung a vekpi in sim dih hiang, tang 1 pan tang 6 ciang hong. Sim ni maw? Mi nuamsa i cih pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-ah a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vun ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat anvai tawh a kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh sia maimang ding uh hi. Hih pen thupi mahmah hi. I bangci ngaihsut mawk hiam hih pen? Mi nuamsa i cih pen khatna, tang khatna, migilote thu zui lo ci. Migilote i cih teng kua mu hia le? I kigen loh hang i mitkha a om khat om pong hi. Na tua ci hia? Tua hi cih i genkhiat lau lo hang, migilo cih khawng Lai Siangtho i sim tak, mihoih lo cih khawng i sim takte bang ci, mu khat, mihing khat kinei pong hi. Ai le, na mu hia? Kisiang gen ni, kei zong mu hi. Ai hang Topa in na tua ci mu hia? Mu lo hi Topa in. Tua le bang hi mawk hiam? A nuai a tang nihna, tang khatna mah, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi ci ngiat. Mi thusim lote tawh kipawl lo. Tua le kua tawh ei kipawl lo ding? I kithuahpih lo ding khat om dan ahi ve. Tua le na mitkha na muhte tawh lah na semkhawm zel cina. Ai kei le na mitkha na bawlbawlte tawh biakinn khawm pawlpi khata om khawm zel. Hih teng a lah kithuah lo ding ci, ei pawlpi khata om. Nasepna i lai in kibang hi lai ve. Zezen maw? Kimu den kei. Ai hang hih tengah kithuah lo ding ci, kimu lo ding mawk ahi ve. A tua le bang deihna hi mawk hi a. Korintu masa a lian 5-na sungah Paul in Korintu pawlpite kiangah, numei tawh paktatte, migilo, misimmawh, mipah, miphengphi, miguta, mihoih lote tawh kithuah kei un ka cih ciang, tua mihingte tawh om khawm lo ding, kithuah khawm lo, an ne khawm lo ding ka cihna hi lo hi. Tua bangin kithuah lo ding ci lehang leitung pan i paikhiat kul ding hi ci mawk hi. Tua ka cihna hi lo hi ci mawk hi. Tua hi leh bang hi mawk hiam? A nuai-ah tang nihna, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Ngaihsutna pen koi pan pai hi? Lungsim pan hi mawk hi ve. Tua hi leh Lai Siangtho in bang gen hi a? Lungsim hong gen hi. Sun tawh zan tawh mihoihte tawh kithuah un ci lo hi. Sun tawh zan tawh bang ci hi? Pasian thu ngaihsunsun ci. I Topa thu. Tua ahih manin Lai Siangtho in Pasian kammal ngaihsunsun ci ahih manin, Pasian thu ngaihsunsun ci ahih manin, a gennopna i lungsim hong gen hi ta. Mi mu nawn lo ding hi hang, i lungsim mu ding hi hang. Halleluiah. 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 Tuna tang khatna sim kik ding hi hang, tua leh kithei pan ding hi. Tang khatna bang ci? Mi nuamsa i cih pen migilote thu zui lo mi. Ok. Khatna, mi nuamsa i cih pen bang ci hi? Migilote thu a zui lo mi. Tun i lungsim en ding hi leh bang ci muh ding hiam? Na lungsim a gitlohna om hia? A om leh tua peuhmah phal lo ding na sungah a om ding cihna hi ve. Amen. Amen. Topan lungsim siangtho en ci. Topan lungsim en ahih leh mihing pumpi en masa lo hi. Lungsim i cih pen kha galdona mun a hoih penpen hi. Pasian le dawimangpa Satan, Pasian Kha Siangtho le dawi kha a kidona pen mun dang hi lo hi. I lungsim na hi mawk hi. I lungsim ah kido in tua nihte kido pen kua zosak nuam niam, tua hi ziau hi. Amen. Amen. Topa in kei maipha pia in kei hong zosak in ci hi. Ken maipha pia in lo ka hiam? Kei maipha pia in na lungsim ah gal kidona ka neih laitakun dawimangpa tawh kei hong zosak in ci hi. Dawimangpa let pen bang hiam cih leh gitlohna, lungsim hoih lohna, mi hazatna, mite muhdahna, mite pampai nopna lungsim. A hoih lohna teng gen leng zong gen zo kei ni, a tam dan i lungsim. Ka lungsim ka khat veivei ka ngaihsut teh hoih ka sak loh ngaungau om hiam, i kam tawh kigen thei lo lai hi a tam dan ding maw? Na tua ci uh hia? Ka kam tawh zong gen thei lo in ka lungsim a hoih loh dan. No tengin hong mu leuteh pawlpi sia din deih lo ding teh. Aia, Topa nong hehpih liliai lai. Amen. Hehpihna Pasian i cih tuate pawl hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Mi nuamsa i cih pen bang ci? Migilote thu zui lo cih takteh gitlohna lungsim na lakhia in a ci nopna hi. Halleluiah. Mawk gitloh kei bong ci om mawk ai ve mi pen. Zingsang tho kuamah na bangmah ci nai lo. Facebook khat vei lem heh suak hi pai ve. Amah deih loh lai kiate cia heh khin. Tua tawh zite tate tawh kiho pen senpi nawn lo tai ve. Nasem pai bang ci heh sa lut pe. Clock in computer bang pak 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 pak. Lawmte tawh kimu phet awng phei pah. Mibomte bang peuhmah kimu pen si nai lo mawng ci zen hong it luai. Si nai lo mawng ci zen. I lungsim ngiat pen Topa in a hoih ding deih hi. Gitlohna lungsim na pua ken ci. Topa migi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nihna bang ci? Mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi ci. Mawh ding lungsim, mawhna bawl nading lungsim peuhmah na nei ken, na paikhia. Hih teng pen gal kido napi hi a, hihte i paikhiat ciangin Topa in zo thei pan hi. Topa in zo leh i pumpi Topa in nguk thei pan hi. Lungsim zo lopi in i pumpi Topa in nguk thei lo hi. Tua ahih manin na lungsim hong pia in ci a, lungsim a ngah nadingin na neihsa hong paipih in ci. Na sum omna ah na lungsim hong ci ahih manin sumpi hong khia un, na neihsa paipih in a cih pen a dang bangmah hi lo. Ei sumte deih hi lo. I lungsim a deih luat manah i neihsa kal hi. Halleluiah. Halleluiah. Na sum omna lungsim hong. Pasian in lungsim deih lua hi. Bang hang? Ama galzawh nading mun pen tua teng hi. Tua zo po leh hauhna, pilna, siamna, cidamnate, mazatna, upainate pen i pumpi leitungah i nuntak sung tuate khempeuh Topa in hong luahsak nuam hi. Amen. A mawkna pum ci lo hi. Topa in thupha hong pia nuam hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungsim ngiat pen khatna ah gitlohna lungsim omsak lo ding, migi ngiat ding. Mawhnopna lungsim omsak ngiat lo ding, siangthosak ngiat ding. Mi thusim lote tawh kipawl lo mi ci. Kipawl lo, i takah lo mi thusim lo zong om dih liang. I theih lo hang i vekpi a mi thusim lo hi aw. Ei a san tek a ma na kisam hi veve. Siang gen ta ta le tua liang. Na ut khat gen o ci leh, na gen nop khat gen o kici leh, gen lecin a sang thei lo 100 ah 90 om ding hi teica. Tua pen a man hi pan hi. 100 ah 100 na pau hong kilet khan leh tua pen nang na kisit kul hi. Man nawn lo cihna hi Pasian thu ah. I thugen khempeuh mi 100 ah 100 in hong let khan leh mi tampi in man hong sak leh tua pen a man lo hi ta hi. Bang hang? Jesu zong a tamzaw in mansa lo hi. Jesu nungzui na le tua dan hi. Kuaman deih kim lo hi. A deih sunsun 12 ten zui langlang khat pe lem lai hi. Tua ahih manin i lungsim mahmah Topa in i zawh ding deih hi. Mi thusim lote Mi thusim lote tawh kipawl lo ding ci. Mi thusim lohna lungsim lakhia in a ci. Kiphatsakna lungsim lakhia ding ci. Tunin i kihihsakna lungsim i lakkhiat teh bang ci? Pasian kammal hong kipulak teh, Pasian thu a kammal i sim tak teh i lungsim ah lut pan hi. Tua ciang i pum ah kizel pan a thupha hong piang pan hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim zo ding Topa thupha pia ta hen. Lungsim galdona, Topa le dawimangpa pen i lungsim ah kido hi cih thei ding. Koi zaw zosak lo ni hiam? Na zawhsak penpen nang i kumpi hi pah ding hi. Na to hi pah hi. A nihna, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun tawh zan tawh ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. I nopsak nading pen bang ahi? Topa thu sung bek ci. Kikhop khawng nuamsa ngiat ding, thunget khawng nuamsa ngiat ding, Lai Siangtho sim khawng nuamsa ngiat ding. Nungin Lai Siangtho ka simsim leh bang mu khelkhel ka hiam cih leh, Israel mite Pasian mai-ah Lai Siangtho a sim uh teh nai 3 sung sim ci mawk hi. Cih ciang nai 3 sung Pasian i thupiak khempeuh a sim khit uh tak teh nai 3 sung tak pen dinsa hi aw. Dinsa nai 3, nai 3 sung a sim. A man tak teh bang ci, tu nai lo. Dinsa mah a nai 3 sung a mawhna uh sut ci mawk hi. A khialhna teng uh Topa kei khial ing ei, tua ci kha ing ei, nai 3 sung. Amau bek mawh nei kisa ken. Amau bek mawh nei sa ken. Ei zong mawhna tam mahmah hi, sut leng bei lo ding ni khat in. I ngaihsut mawhna, i sepkhialh mawhna, i kampau khialh mawhna, pawlkhatte ni pen kisang khial hi. Mawh sut kul nawn kei, Jesu in maisak ci. Tua pen na kha tawh kisai hi. Leitungah nisim nuntakna mawh sut kul hi. Na nop tak ciangin nitak, Topa, tuni bup ka ngaihsut khialh teng maisak in, na ci hamtang uh. Ka gamtat khialhte, ka pau khialhte, lai-at nuamte bang ka lai-at khialhte hong maisak in ci ngiat ding a. En man i sak hang Topa in mansak in lo hi. Ei bel ding gega kei. Min mahmah ci zong kei a, kei updan hi mawk ci hi. Kei sandan kingah lo hi lo. Mi tung na cih leh pha zo. Pasian tawh tawh kingah lo. Topa, ka pau khialh maisak in ci. Halleluiah. Ka gamtat khialh, ka sep khialh, ka ngaihsut khialh hong maisak in. Ka lai-at khialh, ka nek khialhte zong maisak in ci ding. Ka vak khialhnate zong. Ahi lo pi hong kivak thei hi. Amen. Amen. Na khempeuh nisimin, leitungah nisim i nuntak sung pen, i pumpi, i lungsim, i hih khempeuh teng pen Topa tungah thum kul hi. Tangthumna, nai paidan na nei. Tangthumna, amah pen lui tui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ahihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. I lungsim tua bangin Topa deih bangin i koih takteh, nang pen na hahkat zong kul nawn lo. Lui tui luang gei-a singkung kisuan mah bangin a gah hunah a gah liahliah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sum lut hunah lut liahliah ding. Nek hunah a lim pen mah ne liahliah ding. Na zat mawtawte hoih pen mah hawl liahliah ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa leitungah mi nuamsa piangsak nuam ahih manin, mi nuamsa i cihte koi bang hiam? Na lungsim na zo in ci. Praise the Lord. Lungsim zo ngiat ding hiam? I lungsim ngiat ei kihawlsak lo ding a, i lungsim Pasian hawlsak ding. Amen. Tua ciang Topa in ama deihna mun tunpih ding a, tuate thupha ngahpa thupha ngah nuai ta. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mana bang ci, ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah ci se hi. Hih Lai Siangthote hih pen siamsa hi. Mapai mahmah ci khong nuam hi. Mapai vet lo ci khong sang. Mapai mahmah ngei lo ci khong sang nuam zaw hi. Mapai mahmah thei lo ci khong hoih lo hi. Mapai mahmah ci. Halleluiah. Halleluiah. Na ma pai mahmah ding, bang hiam, na lungsim siangtho hang hi. Topa in na lungsim siang hi a cihna le a man hi. Praise the Lord. Hei, migilo ta bel sim kei ning, ka sin uh ka tha dah. Tang 6na, bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, ci maw. A nuai-ah pen migilo ta hi ven maw, sim vet i ni leh. Migilote hi leh sia maimang ding uh hi ci. I ah ka tha, i lungsim a man kei leh kisia maimang ding cihna. Leitung nuntakna gen hi. Tua ahih manin bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung ci. Na lungsim na diksakna leh Topa lam hong lak peuhmah ding cihna hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa lamlakna hi nak leh kikhial ngei lo hi. Tua ahih manin a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah, Piancil sungah, Piancil a lian 38 pan sim leng bang om hiam cih leh, Josef pen a lungsim ngiat gitlohna nei lo. Amen. Lungsim ah gitlohna na sim kha om lo hi. Mawhnopna lungsim zong om lo hi. Zuauphah nopna lungsim zong om lo hi. Ahi bang lianin ama nuntak bangin om hi. Tua bang lian tawh omin Pasian zahtak lai hi. Halleluiah. Topa in a hoih lo deih lo ahih manin hih kei ning ci ngeungau hi. Galkap mangpa zi pen en bel i tuahtuah zi la hangin hoih kei ka ci nai lo maw i zite. I tuahtuah i muhmuh USA khawngah i tuah ciangah kila ci dana i tuahtuahna Kawlte pau le bangci dia phusa ci, ci pong in Kawlte in bel phusa so ci pong mawk ina. A kituak kha kiteng ni a kituak kha ci ni e. Tua pen tuam koih ni na. Aya, tua lai-a kumpi ulian tet pen zi a lak uh ciang amau zong teel thei lo ahih manin a mit siam teng zezen ahi. Halleluiah. Nungak en siam om tuak ahi pa pi pa. Tuate teelsak ngiat a hoih pen. Hoih cih ta hoih e a cih deuh puak tua pen bel hoih kei e cih ngial thei nawn lo bang hang. Hoih e cih a en theite et ahih manin tenpih. Tua galkap mangpa zi pen hoih mahmah kha ding hi. Mihing ngaihsutna pan ngaihsut le. Tua a hoih mahmah khatin zol ci. Numei hoih mahmah khatin zawta zol hi. Ei a hoih lo ten zol le dong ngah ding. Amau zol gen thala ei a zol a thapai dong ngah ding a. Hi lungsim puak kul hi. Halleluiah. Amen. Amen. Zawta tua bang man a lungsim ngiat Pasian mai-ah hoih lua ahih manin lungsim en Pasian in a hun tun takte lamsang hi. Halleluiah. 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 Egypt a pai lai-in puan khat zong silh lo guaktangin a pai hi. Ahi a, guaktangin Egypt gam a tungpa pen kumpi puan silhin kumpi tokhom tungah a tusak pen Pasian hi napi in lampi ah kumpi tokhom tungah a tut ma-in bang lungsim nei hiam thupi hi. Lungsim siangtho nei hi. Halleluiah. A tawpna khat hong gen lai ning. Pai datdat aite. Halleluiah. Amen. Daniel ah Lai Siangtho i sim takteh Pasian mizatte a patcih lam pen hoih mahmah napi a tawpna lamah khial deuh hi. Ahi hang Daniel ah pen a pat pan tawp dong na sim un khialhna khat zong nei lo hi. Sal in kila a tote thu mang hi pah phot hi. Ahi thei tawp ahi Pasian mai zong hi mawk hi. Ni khatin thumvei thu ngen hi. A nek thunget pah nai lo. Zingsang Topa ka lungdam ci thunget pah nai lo. Nitak lup thunget pah nai lo. A tuamtuam ama deihte gen nai kei uh. Thumvei, zingsang a khatvei, sun khatvei, nitak khatvei. Limpha takah Jerusalem khuapi lam ngai-in, biakinnpi lam ngai-in thu ngen hi. Topa lungsim lawh mawk hi Topa. Leitungah bangzah ta in minthang Babylon gamah kumpipa kitathuai mahmah ta leh kumpipa mai-ah tal veuveu ah pai mahmah bek om hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam? lungsim man nei ahih manin mi mai-ah launa nei lo hi. Mi mai-ah lau kei photphot leng maw, i aw ling lo hi, thu gen teh. Laisak ciang mi mai-ah lau kei leng bang ci, aw ling lo hi. Tua aw lin lohna pen lau lohna hi a, tua in bang ci, na aw bang hoihsak kik hi. Mi tam semsem, nuamsa semsem. Kei bang music ka tum lai, guitar ka tum lai, mi tam tektek, nuamsa tektek. Hi lian ahi. Pawlkhatte mi tam le ling daldal e. Pawlkhat bang, hong ka mente bang, a ling bang om ahi ve. India ka pai mi 30000 le 6000 bang phai ciang ling liang uh hi, mi tam lua. Ken bel nuamsa lua, tam tektek nuam e ci ka hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam? Lungsim ah launa nei kei leng ki-al mi hi. Praise the Lord. Tua ahih manin Daniel pen Pasian in thupha pia in, ama hangin kumpite in Israel mite sal pan khahkhia in, va pai vo le, na biakinn uh va lam kik vo, na kulh uh va cian kik vo ci uh. Tua ahih manin Topa in thu um mite zong i lungsim siangtho ding hi. Lungsim siangtho tak tawh Topa nai le, Topa in na sem to le, mite tel zawh loh i innkuan sung, i mimal sungah hong piang ding hi. Topa tung lungdam hang. Halleluiah. I vekpi in ding to in Topa tung kiang ni.